Боккъал долчу лазарна а цхьаьна цу Къуръанехь дарба хилар. ХӀара вай дийцинарш хьан сица долу дарбанаш. Амма хьан дегӀа тӀехь схьагуш долу боккъал лазарна а цхьаьна дарба ду цу Къуръанехь, ду. Хилла меттигаш а бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь цуьнан асхьабаш цхьана боьлхуш новкъахь, цхьана юьрта чу хьевзи, арахь Ӏаржъелла йоьлча, хьошалла де шайна олий, тӀебисса гӀоьртича, цу юьртахь цхьаммо тӀе ца оьций, церах юьстахболий, цхьана шайн буьйсех садаӀа охьаховш. ТӀаккха йоккха хан ялале, цу юьртарчу элан катуху сту буьйчу гезго. ТӀаккха цо шайн элан верриге гӀоттий, араволий, дарба лаха, цуьнан кхин цхьа а дарба ца карош, холчу хӀиттина уьш ша, хӀара шайна тӀебаьхкина нах, бо юьстах буьйса йоккхуш, соьцуш болу. Царна юкъахь хир варий те дарба лело хууш цхьа а олий, хӀорш ца бевлча денна кхарна тӀебогӀий, кхаьрга хотту. Иштта шайн элан катоьхна гӀо хьал ду, цуьнан дан дарба хууш цхьа а вуй шуна юкъахь. Асхьабех цхьаммо олу, ву, шегахь ду цуьнан дарба. Делахь ша дийр-м дац дарба, аш шайн жа тӀера цхьа дакъа тхуна даллалц аьлла. ХӀунда аьлча тхо гӀаддайна гӀо эшна шайна тӀедисса доьлча, аш хьеший тӀе ца ийцира, хьеший хьакъ кхочуш ца дира аш, хӀинца иштане оха дийр-м дац шун дарба олий. Элан, эла ву дарба лоьхуш верг, дарба оьшуш верг. Бохург кхочушдийр ду, бохург дӀалур ду, цкъа дарба хилчхьана. Хьан вогӀий асхьабо цуьнан катоьхна болчу, дӀовш тоьхна болчу цу кога тӀе деккъа тахана ахь масийттаза дешна долу бисмал дуй, и бисмал доьшакх. Деккъа бисмал доьшу, цу тӀе Ӏа тухуш, тӀе куьг хьокхуш, бисмал доьший, цхьаллиг цхьа хӀума ца хилча санна, хьалагӀоттий, важа дӀа а вахалуш, ког хьан метта богӀу. Сту буьйчу гезго катоьхна болу ког дӀовш, валлал долу хьал цхьаллиг цхьа хӀума ца хилча санна, сохьта метта а вогӀий. Кхана лам цхьа кӀира даьлча, бутт баьлча дика хир ву хьуна, я цу дӀовшах хьуна хӀумма хир дац, ца хуьлу и дерриге. Мелхо сахьт хьала а гӀоттий, цхьаллиг цхьа хӀума ца хилча санна, дӀаса а волалуш, ког талой дӀахӀутту. Муха кепара долу дӀовш кхетча, дӀовш тоьхча, деккъа цхьа бисмал дешча. ХӀун деккъа цхьа бисмал? И ду и галдаьлларг дерриге. Деккъа цхьа бисмал. Деккъа дац и, и бисмал ду цу дерриге Къуръанан нана аьлла. Цу дерриге Къуръанан нана лоруш дерг и бисмал ду. Къуръан чуьра уггаре деза сурат и бисмал ду. Вайна и деккъа хетар, меттигехь хуьлу и вайх, цундела ца хуьлуш долу дарба. Вайна деккъа аьлча, ахь цуьнан лакхара лоруш бац, ва дин бисмал деша дезаший ахь аьлча, тӀаккха хетар вара со. Дин бисмал деша дезара цуьнан волий ца хуьлуш аьлча, тӀаккха хетар вара. Амма деккъа бисмал деш бохуш долу вай и лахара хадош болу мах буй, цундела ца карадо вайна цуьнах дарба. Цу Къуръанехь дарба вайна цундела ца хуьлу. Вайна хьоллехь и цуьнах тешаш волчунна а долуш долу хьал муха хуьлу, и цхьа аццул-м ца хуьлу иза. И цхьа аццул тешар ца хуьлу цу Къуръанаца ду и дарба бохучух. Муха ша хӀун леладо а ца хууш, аццул чӀогӀа бозбанчалла дина волу, бозбанчалла шен лелийна волу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къулху, Фалакъ, Нас дешча волий хуьлу. Бозбанчалла жуьгтиш, моццул боьха лелор дара, жуьгтиш лелийна бозбанчалла, и доцу хьана дӀа а даьӀна гӀучу кхоьссина, хьолехьа Къулху, Фалакъ, Нас дийшира Элчано. А тахана, ахь дуьххьара дуьйна чекхдаллалц Къуръан деша шек дӀа ца хуьлу. Жин я и шена чохь дерг, я и доьшург ца Ӏа. А хӀунда дерриге вай цу Къуръанаца йолчу юкъаметтиге хьаьжжина, вай цу Къуръанах тешаре хьаьжжина, и доьшучунна, и шена тӀе доьшучунна, вай цунах тешаре хьаьжжина, цуьнга хьаьжжина ду и дерриге. Амма Аллах, и Къуръан доссийна волчу Аллах ду цу Къуръанехь дарба бохуш дерга, хьуна цу Къуръанехь дарба массо а агӀора а ду. ДегӀан лазаршна, сица долчу лазаршна, хьан дин агӀор долчу лазаршна.